ap nawng daw jau ai ngu ai gara kaw na sa wa ta ngu kaw na, tsawra ai kaw na sa wa ai. Tsawra ai lam gaw ap nawng ai lam hpe shabyin ai, daw jau ai lam hpe shabyin ai, dai gaw nawku ai lam, worship re ai. Rai yang, dai kaw e, ap nawng ai ngu ai gaw, asak ap nawng ai ngu bai nga. Asak ap nawng daw jau ai gaw, kadai kaw na bai sa ta ngu, Karai Kasang kaw na bai sa ai. Haleluya. Dai majaw, anhte mu lu ai maga de, ap nawng ai, daw jau ai ngu ai de du wa lu na matu gaw, anhte asak ap nawng ai chyeju tara hpe chye na hkawn hkrang myit ngu myit hkut hkam la lu yang she, ap nawng daw jau ai ngu ai maga de du wa na re. Dai shaloi she anhte a gaw gap ai lam, hpaw hpe gaw gap nga ai, asak hkrung lam hta gaw gap ai i, masha law law hpe gaw gap ya ai i, dai lam ni yawng hkra mung dai asak kaw na, asak ap nawng ai ngu ai Karai Kasang a dai chyeju kaw na lui sa wa na re. Shing n rai yang, asak ap nawng ai Karai Kasang a chyeju kaw na, Karai Kasang a tsawra myit kaw na, Karai Kasang hpe chyeju dum let, ap nawng daw jau ai lam hku na n rai yang, anhte gaw gap ai lam, anhte daw jau ai lam gaw, lama ma hpe ra nna, shaman chyeju ra mayu majaw kun? Mu lu ai mungkan a lama ma ra mayu na, Karai Kasang gaw sit sa, sa daw jau ai sha rai na re. Rai yang, kanu langai mi gaw, kaning nga tsun a ta ngu shaloi, ma ni a nawku jawng sa timung, nanhte dun ye ra yang mung ye ra ai, yawng n tsun ai tim de ye ra ai, shaman chyeju lu mayu yang gaw ye ra ai. Lam mi hku jaw ai, i, shaman chyeju lu mayu yang ye ra ai, ngu ai jaw timung, anhte a ap nawng daw jau ai dun ye ai magam bungli, ya ndai gaw anhte sa wit byin na matu lam shagu hta daw jau ai lam mahkra hta, anhte galaw ai wa mahkra hta, shaman chyeju lu mayu ai majaw ndai hpe galaw nga nngai nga yang gaw, anhte a daw jau ai lam gaw shut nga lam re. Anhte gaw shaman chyeju lu mayu majaw n re, shaman chyeju lu sai Karai Kasang kasha ni re majaw daw jau lam hpe galaw re. Haleluya.